Mr. Antonio Magtoto Lacson. A round of applause. We would like to acknowledge the presence of our District Supervisor, Mrs. Cecil S. Gomez, and her company. Good evening, ma'am and sir. Dakal pung salamat keng pamagpakilala pu kanaku, Madam Cynthia Bognot. At bayu ke pu ibie kanaku mensahe, magpasalamat ku pu kareng kanakung teachers, principal, visitors, at kareng pung kaisitan ku ngeni pung graduation kareng pung kekatamung anak. Anya pung sabian da pu kanaku na maging guest speaker ku pu ngeni keni, kareng magsisipagtapus, 2014, 2015. Asna ku pu king katula, at mikinang ku pung pagkakataon a marap ku pu ngeni keni. Anya pung sabian da pu kanaku ita, unti-unti ku pung aisip at ayalala itang milabasan a panaun, a nung nukarin keni pung eskwela ngeni at keni baryu ngeni, keni pung bibiasang sinulat, mimasa, mekipagkaluguran, at mekipisa pung mengarap. Atin ku pung ditak a i-share kekayu nung makananu ke pung tinuy kanaku pangarap, at makananu ke pung hinubug ning kekatamung pengari kanitang panaun a ita. Ikami pung mikakapatad, ditak kami mu pu, labi kami mu pung atlu karitang mipure. At keta pung milapas a panaun a ita, dala na pu ing kekaming kabiayan. Ikami pu, menibat kami pu keng siping bie. Ing sabi da pu ring kanaku pengari, ikaming pengari yu, e kami mekapag-aral. I tatang mu, meyari ya mung grade 1, at i ima ku pu, meyari ya mu pung grade 2. Ing sinabi na pu ning kanakung pengari, ala kaming aipamana kekayu. Kekami mikakapatad, atin pung mekapag-aral, at atin pung ali mekapag-aral. Ngeni pu ing sinabi na pu ning kanakung pengari, ala lang aipamana kekami nung ali mu ing edukasyun. Ing sinabi na pu kanakung ima ku, Anto, ana pu kanaku, magsumikap ka, mag-aral ka, magpakayari ka. Uling darating ing aldo, ing tanging edukasyun mu, ing kekang maging sandalan para atupad ku ing kekang pangarap. Anya pu inisip ku, keta pung sinabi ku ita, sinabi ku ita ning kanakung pengari na magsumikap ku. Anya pu, ala ke pu, i-share ku pu nung makananu na ku hinubug ing kekami pengari. Keta pung kapanaunan a ita, ing sabi na, mag-aral ku masalese. At yaku pu, anya pung anak ku, atatandanan ku pa i ima ku, megtinda ya pu at meglaku, sakripisyu ya, nung makananu na ke pu pag-aral. Ima ku pu mu, migising ya ing aldo, munta ya king balen Concepcion, mamalengke ya, potang kai datang ya, ing kayang paninda pakayataru at pakasederadu na. Ing gawan ku pu, ikami atatandanan ku pa ing kapatad kung metung, i Kuya kung Boday. Ing paninda na pu ning kanakung pengari, itinda mi keng dalan, itang koya ku keng diretsung dalan ken magtinda ya, at yaku naman pu ketang banda mi karin, ilalaku mi pu ing paninda ning kekaming pengari. Subali na pu nita, keta pung minunat na pu kekami na kung pengari, pinanda na kami. Ing anak ku, mebiasa na kung sarili mamipikil kanakung baru, e mi iasa ing kekaming pengari. Maging simpleng pamaglutu, iru na kami. Anya naman pu, anyang tuloy ing kanakung profession, ing tiru na pu ning kanakung pengari. Agamit ku anyang magkolehiyu na ku pu, high school. Ngeni pu, ing mensahe ku pu ngeni, sana pu maging inspirasyun ya pu kekatamu. At kareni pu kekatamung pengari, sana pu sadsad tala pu ring kekatamung anak. At maliban pa pu kanita, ima ku, atatandanan ku pa, akakit ke pu ketang kekami babo minangun. E no pu patutang pupungkalan deng kayang tanaman para pu pagsustentu keng kekami pamag-aral. At akakit ku pu mapasa yang gulut, tutulu ya pu bawas. At mitatak pu keng pusu ku isip na datang ing aldo, ikaming anak na, ikaming magsilbing panyu keng kayang tutulung bawas at keng kayang pamagsakripisyu. At ngeni pu, sana pu kareni kekatamung magsisipagtapus ngeni, makisabi ku pu sanang mayap kareni kekatamung pengari. Sana pu ipagpatuloy tala at pag-aralan tala pu ring kekatamung anak para kami keng karelang pangarap at magkaroon na pu masanting a kinabukasan. Umpisa ya pa pu ini, atin pa pung kakadua o kakatlu. Mag-high school la pu reni, mag-college la pu. Sana pu isundu tala at pagsakripisyu tala ring kekatamung anak. Anya sabi ta pin pu, ing kabataan ing maging pag-asa na ning bayan. Makananu pu nung keka orasan ing ot, e tana la pu asundu king karelang pamag-aral. Sana pu ituloy tala at nung sakali man e tala patuloy hanggang college, andyan mu man sanang high school, apayari tala, nung nukarin deng kekatamung anak a magsisipagtapus, midagdagan la pung karunungan at mabiasa nung mabiasa, mabiasa na pang sumulat at biasa na pang makipagsalamuha. At keng high school lang mayari, pwede nung mag-obra, pwede nung mag-abroad, at pwede nung makipagsapalaran, maski nukarin man. At kung keta pu palang ita, at deni nga anak tamu, e na la ala kung pangtustus college, ikayu naman sana ing magpagtapus ngening bengi, maging magkaroon kayu determinasyun keng sarili yu. Pwede, meyari kong high school, pwede na kong magtun obra, pwede kong mag-working student, maging supportive kayu keng sarili yu, nung buri yu pang dagdagan ing kekayung pamag-aral at matapus kong kolehiyu. At sana naman pu kareng kekatamung mag-aral ngening bengi, pakisabi ku, para atupad yu ing kekong pangarap, magsumikap kayu, mag-aral kong masalese, miwas ko keng masurang bisyu at masurang barkada para atupad yu ing kekong pangarap. At sana naman potang atyu na ko ketang tagumpe yu at keng kekong propesyun, masanting na kong kinabukasan, e yu sana gugulutan deng kekayung pengari, itang gewa dang sakripisyu kekayu, suklian yung masanting a bage, uli ing sabi da, ing kanung tau e biasang lingun keng kayang pinanggalingan, e miras ketang kayang paroroonan. Anya sana, magsumikap kayu at e yu paburen ing kekayung kinabukasan. Uling alang pengari na ing anak na e magkaroon magandang kinabukasan. At sana magsakripisyu kayu para matapos kayu keng kekayung pamag-aral. At sabi ku pu, ngeni deng kekatamu pung magsisipagtapus. Ayarap ku pu sana nung pwede kong tito, kayung magsisipagtapus 2014, 2015. At makanyan mu rin pu kareng malugud a pengari, sana pu, ayarap mu naman pu na tito kayu. At ngeni, graduates, puntalan yu ring kekong pengari at Ninumang mahal yu sa buhay, atyu keni bengi, puntalan yu la, yakapan yu la, at uman at sabian yu karela, maraming salamat po. Ano ba? Palakpakan tala pu ring graduates tamu. At ngeni pu, palakpakan tala mu rin ing kekatamung malugud a principal. At pu ring kekatamung kakadoble yan, ing kekatamung malugud. At ngeni, graduates, palakpakan ye ing sarili yu dahil aldo yu ngeni. At ngeni pu, ing tauli pung mensahe, magpasalamat ku pu kareng pamilya ku, at kareng kekatamung pung guru, at kareng guru ku pu na ala na pu keni. Dakal pung dakal a salamat keng aral at gabay a binye yu pu kanaku, anyang kamag-aral ku pu keni pu Barrio San Antonio. At magpasalamat ku mu rin pu keng kekatamung pung Mayakapal, nung ali pu kekayu, ali ku pu meging yaku ngeni. Panyapasibayu pu, dakal pung dakal salamat. At kareng pung kekatamung graduates, again, congratulations. Give them a round of applause. Dakal pung dakal salamat. Thank you, sir, for that truly inspiring message. Without much further ado, let us move on to the presentation of candidates for graduation by our principal.